Di hamua kadongan, macailah situ turoha, dinaboi dope hita pacupang di bonani tahun 2022 on. Alani jumolo ma pinasaha tu hita, selamat baru ma di hita saluhutna. Ia renungan sadario di hita, dienet dosian buku renungan wasiat dohot judul, hamuliaon dohot hasangapon ni debata, imanatar surat di Yesaya onom ayat 1 sahatu ayat 5, dohot o Johannes yang Yesaya onom ayat 3 songonom mah di dok debata hatana disi. Jala masih jawa manasida songonon, nabadia do Jehovah Zebaot, gok hamuliaon liat portibion. Di papatar debatado hamuliaon na tu si Yesaya di masa ni dukomate Raja Usia. Di buku 2 Raja-Raja 15 ayat 3 sahatu 4 tidok, tutu di bagasan hasitongan ni debatado mangulu Raja Usia. Alay di pasobui bana do, bangso na ginom gomanay marsoba tu debata Baal. Nian mangulu do Raja Usia di hasitongan ni debata, alay di pasobui bana do bangsoi mangulu di bagasan haramunon, ima haporsyaw na marlaok. Hinorhon ni gabe dihum debata do ibana, marhite na parohon sahit puro manang marsahit kusta. Hasangapon ni Raja Uzia songo sahala raja, gabe harhardo hinorhon ni naso di jamot to ni bana, haporsyaw ni akan naginom gomanay. Di umur 16 tahun nunga bakit ibana gabe sahala ke raja, jala saleleng 52 tahun ibana manggom-gomi. Mangulu do ibana di bagasan hasitongan ni debata. Alay nakpe songoni, yang gua kadulu parsobaon say di pasobu ibana do. Say totong do pe bangsoi mabay na kapilian parsobaon. Marhite na pasahaton pilian situtungod dia kaduluk. Hamu kadongan, tung somarlapatat do haporsyaw ni sasahalaki, molo sotarida pakorhon na tuaka na humaliaksa. Di patuduhon debatado, hagogoon na to si Jesayas, paboa, hagogoon dohot hamuliaon ni debatado, na manggomgom sa luhut na tinopanay. Goar ni debata ima Yehaweha, di gorahod do gabe Adonai Zebaot, lapatan na debatani nasa na tinoppa. Bagas joro ni debatape, dadahola ni nga na parsobaw sabing manang pamilya sabingi. Alay bagas joro ni debata, imainganan na mga rahon ngulo ni Jolma, asa sitong mangulo di bagasan lomo ni Roha ni debata. Ritual, manangak kahasomalan, moloso di bagasan spiritualitas, manang di bagasan haporsyaw na tugu, gabi paholakon hita doi siyan debata. Amanginang, diigil debata do siyak kita, asa naing mamaporos sita niya tu ibana, jala tapasiding mangulo na mga sahon gogo na marharuruan siyan porotibyon. Songoni marinungan dihita sa daryon, unang lupa amanginang, like, subscribe, jala sagihot tuak kadongan, ala marhite-hitei, na doho dohita marbarita nauli, dohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Mauliate Horas Selamat Tahun Baru, debata mamamasuhita sa luhut na. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.